Frer e ser an Kris, bonzour dan le nom de Zezi e bienveni dan sa moman ki nou pou pase ansam. E tou seki nou pou fer, seki nou le ki le nom de Zezi Kris tousel li et glorifie. E avan ki nou pou koumanse, avan ki mo koumans abord laparol de Die, e mo ti a kontan ansam avek zot, seki nou priye pou lepei. Labib dir nou avan tout soz, nou priye pou tou seki eleve an dignite e nou priye pou lepei. Nou bes nou latet, nou priye o nom de Zezi. Alelouya. Notre Dieu, notre Père, nou rann twa gras, nou dir twa mersi, Segner. To parol dir nou, Segner, priye pou tou seki eleve an dignite. E se matin, Segner, nou elev, Segner mon Die, le Premie Minis, le gouvernman e tou seki pe travay dan set il, o nom de Zezi. Nou loue twa, Segner, nou beni twa, Segner, pou to lagras, Segner mon Die. Kot la laparol de Die pe et prese, Segner mon Die, an tout liberte. Mersi, Segner mon Die, pou lasazes, lintelizans, Segner, ki to donn a tou bann dirizan, Segner mon Die, dan le travay ki zot pe fer. Afin, Segner mon Die, ki tou seki zot pe fer, Segner mon Die, zot les zot et dirize par twa, dan le nom de Zezi. Nou plas lil Moris mem devan twa, latmosfer de lil Moris, Segner, dan tou le kwin e rekwin, Segner, e tou seki pe pase, Segner, dan set il, nou livre dan to lame e nou elev le nom de Zezi. Le nom de Zezi Kris, li lao tou bann nom, kinport ki sitiasion ki pe arive, nou rekonet, Segner, ki an ton nom, Zezi, tou zenou bizin flesir e tout lang pou bizin konfese ke Zezi Kris e Segner, a la glwar de Die le Per. Nou elev devan twa, Segner mon Die, le pep morisien, Segner mon Die, to lagras, Segner, to benediksion ki devers lor zot, e bann kikenn ki an se moman pe fer fas bann sitiasion, Segner, to fortifie zot, Segner mon Die, dan le nom de Zezi. E mo priye twa, Segner, pou le pep de Die, Segner, ki pou ekout to parol se matin. Nou donn twa glwar parski azordi, Segner, se enn zour nouvo, enn zour beni, enn zour kot nou pou trouv to lame pwisant a lev dan nou prop lavi e dan lavi de tou se, Segner mon Die, ki pou pran plezir, Segner, pou ekout to parol, dan le nom de Zezi. Mersi, Papa. Mersi pou le san de Zezi Kris ki rekouver lil Moris. Mersi pou le san de Zezi Kris ki koz dan nou faver. Mersi pou le san de Zezi Kris lor le pep de Die. Alelouya. Nou pled to disan, Zezi. Nou krwar dan to disan, Segner. Nou krwar ki to disan, Segner, li garanti nou proteksion, o Die. Alelouya. Nou krwar, Segner, ki se to disan, Segner, ki finn inogir set nouvel rout, kot la nou kapav rant libreman dan to prezans. Mersi, Papa. Mersi, Papa, pou le san de Zezi. Nou aplik le san de Zezi Kris lor sak fami. Nou aplik le san de Zezi Kris lor tou seki pou pase, o nom de Zezi. Nou rekomann twa sa moman la. Gran Sintespri, pran tout laplas. Diriz nou, kondir nou, Segner mon Die. Ouver bann zorey, Segner. Tous bann leker, Segner. Geri bann lekor, o Die. Alelouya. Ranpli avek asirans, Segner, enn gran lasirans, Segner. O ton pep, Segner mon Die, se pep ki to'nn met apar, Segner, se pep, Segner, ki to pran plezir, Segner, pou benir, o nom de Zezi. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Nou sou le san de Zezi. E le diab, li napa kapav tous nou. Nou konfese, nou deklare ki nou sou le san de Zezi. Le diab pa kapav tous nou, parski par le san de Zezi Kris, nou met enn separasion ant nou ek lanz de lamor, ant nou e le destrikter. Alelouya. Oh, sois glorifié, sois glorifié, manifeste-toi. Oh, Saint-Esprit de Dieu, révèle toi-même, Seigneur. Glorifie Zezi, alelouya. Oh, dan nou prop lavi e parmi nou, Segner, tou seki pou pase, o Die, sak personn, Segner, ki pou ekoute, ki pou resevwar, o Die, nou donn twa glwar. Zot zorey li ouver, zot lizie li ouver, alelouya. Zot leker li bien dispoze pou zot resevwar to parol avek amour, avek douser, Segner, parski set parol la ena lakapasite, Segner, pou transform nou lavi, Segner. Oh, Papa, nou donn twa glwar, nou donn twa glwar, dan le nom de Zezi. Alelouya. Amen. Mintnan, nou pou regard laparol de Die e nou remersie le Segner pou lagras ki li'nn akord nou, kot la, malgre ki nou pa kapav sorti, me nou kapav ekout laparol de Die dan nou lakaz. E se matin, mo pou koumans a la baz mem, seki, premierman, pou nou trouv Die azir dan nou lavi, seki enn kikenn, li bizin ne de nouvo. Si nou anvi et beni, nou anvi resevwar tou, nou bizin ena sa lasirans di sali. E kan nou finn ne de nouvo, lerla nou ena drwa a la benediksion de Die. Nou resevwar so natir, nou resevwar so pwisans, so lonksion, nou resevwar lafwa, lamezir de fwa, e atraver de sa, nou kapav kontign nou lavi. E nou'nn remarke osi, seki ena bann kiksoz. Se matin, mo nek pou sit bann verse, e sa bann verse la, li koz de limem. Bann kiksoz ki, kan nou gagn lokazion pou fer li, nou pa'nn fer li, e mintnan nou pou gagn lokazion pou nou kapav ratrap bann retar dan nou lavi. E seki nou kone, seki Bondie, li enn Die de restorasion, li enn Die ki pa kondane, li enn Die ki pa pou reprann nou, ki pou akiz nou, me kan la nou deside pou fer kiksoz, pou repar kot bizin repare, Die li pou intervenir dan nou lavi. E nou napa tousel dan sa bann sitiasion la. Nou ena Lesintespri ki avek nou, ki pou gid nou, ki pou diriz nou, ki pou kondir nou, e mem li pou rapel nou bann kiksoz ki nou ti bizin fer e ki nou pa'nn fer, e kot la, nou mintnan, nou pou bizin rant dan noumem. Nou pou bizin rant dan noumem, rekonet nou fot, rekonet ki nou bizin repanti kot bizin repanti, abandonn seki bizin abandone, e nou kontign nou larout. E ki dan sa bann moman kot la nou trouv nou alamezon, seki profit tou bann linstan. Profit tou bann linstan pou nou kapav lir laparol de Die, konfes laparol de Die, medit laparol de Die, e kouma mo ti'nn donn met tit, tan de refleksion, nou ankor dan sa tan de refleksion la. E piske nou pa pe sorti, nou kapav reflesi lor boukou kiksoz. Lor kiksoz ki Bondie inn dir nou. Lor kiksoz ki nou bizin aret fer. Akoz samem Labib dir nou koumsa, que dit-elle donc ? La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons. Alor, parol ki nou pe prese, seki sak kikenn li ena so Labib, sak kikenn li deza vinn ekout laparol de Die, e seki parol la, li napa lwin avek nou, li. Parol la, li dan nou labous e dan nou leker. E kan la nou aplik sa parol la dan nou lavi, seki lerla lafwa, li pou manifeste. Fode nou aprann medit lor laparol de Die. Nou krwar dan seki nou pe dir. Nou krwar dan seki nou pe tande, parski lafwa li vini kan nou tann e nou kontigne tann laparol de Die. E nou pe gagn boukou lokazion la, hein, pou nou kapav, e nou pe ekout plizier paster ki pe prese, nou pe gagn lokazion, nou pe ekout zot, e mo krwar dan sak sitiasion, ena sak zour ki nou pe ekoute, sak moman, bizin enn parol ki tous nou lavi. Ena, bizin enn parol ki fer nou reflesi lor seki nou bizin fer, e mem lor seki nou bizin aret fer. E Labib dir nou, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Mintnan, nou trouve ena bann dimoun ki vini, ki zot vinn legliz, me ki zame zot vinn donn zot leker Zezi. Zot vini koumsa, se bann kikenn ki'nn vini, ena mem ki'nn vini de pasaz, nou trouv zot kelke tan, epi nou pa trouv zot. Me ena pa'nn fer sa, pa'nn trouv linportans pou rekonet Zezi Kris kom zot Sover e Segner de zot lavi. E Labib dir nou koumsa, pou nou et sove, seki nou bizin krwar. Nou bizin krwar ki Zezi Kris finn resisite de mor. Lerla ki nou pou et sove. E Labib dir nou kan la, kan nou pa ti ankor konn Zezi, nou lespri ti separe avek Die. Nou lespri ti mor. Me kan nou aksepte Zezi, kan nou fer set konfesion de fwa, seki nou lespri ki ti mor, li vinn lavi. Li vinn vi, kouma nou finn aprann. E ladan, dan nou lespri, ena tou seki nou bizin. Ena lafwa. Nou pe tann boukou mesaz lor lafwa. Les nou aplik nou. Les nou diriz nou leker ver laparol de Die. Les nou permet Lesintespri ouver nou lintelizans pou nou konpran mie laparol de Die. Se kan nou konpran ki nou kapav met li an pratik. E kan nou met li an pratik, seki natirelman, nou pou trouv bann frwi dan nou lavi. E se, kouma nou ti gete ladernie fwa, se ki laparol de Die, li pa retourn ver Die san ki li fer travay dan nou lavi. Seki vedir, a sak fwa ki nou pe ekout laparol de Die, kiksoz de bon pe arive, kiksoz de bon pe arive dan nou lavi. Seki pa bon pe ale, seki bon li pe pran plas sa. E nou kone ki atraver parol ki nou pe ekoute, nou pou kapav fer fas bann sitiasion ziska bou. Parski nou pa parmi se ki pou abandone e pou retourn dan leta kot nou ti ete, me nou parmi se ki deside pou al delavan e pou sov nou nam. Parski se par lafwa ki nou pou kapav persevere, e se par lafwa ki nou pou trouv mirak, par lafwa nou pou kapav debout, nou pou kapav tenir debout. E lor ki nou pou tenir debout, nou pe tenir debout lor laparol de Die. Me seki nou trouve, seki nou tann boukou parol, me ena boukou ki nou finn neglize. Parski kan tou ti pe al bien, nou pa ti trouv linportans. Me mintnan, kan la nou trouv nou ankadre, seki lerla nou pe rekonet valer, mem pou vinn dan prezans de Die. Labib dir nou koumsa, seki kan nou krwar, kan nou ne de nouvo, se sa nou sekirite. Samem pli gran mirak, premie mirak ki arive dan nou lavi, e samem li pli gran ki ninport ki mirak ki pou swiv apre. Hein, kan la, lakoz samem Zezi Kris pou dir avek Nikodem, to bizin ne de nouvo. Alor, ena sa lasirans di sali. E nou sante, nou ena lasirans sa. Me ki li vreman enn lasirans, ki nou vreman kone ki nou bann kikenn ki finn et sove. Sove, nou pa zis pou gagn lavi eternel, enn zour pou al dan lesiel, non. Sove vedir geri, delivre, reisi dan tou seki nou fer, prospere a tou zegar, tousala li trouv dan sa mo sove. Me tousala, Labib dir nou, c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice, c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut, selon ce que dit l'Écriture. Mintnan, si zame ou'nn aksepte Zezi Kris dan ou lavi, hein, li trouv dan Romin 10, verse 8, seki ou konfes le nom de Jésus, ou rekonet ki Zezi Kris inn vinn lor later akoz ou. Li'nn mor, li'nn soufer lor later, li'nn donn so lavi, me li pa'nn res dan tonbo, ni lor lakrwa, me li finn resisite. Alor Labib dir nou, dakor, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Amen. Mintnan, nou finn ekoute, nou'nn krwar, nou'nn resevwar Zezi. Ena boukou kiksoz ki Labib dir nou. Li dir nou, ena boukou kiksoz ki nou fer. Krwar, se pa tou, me nou bizin kontign krwar e kontign mars avek Zezi, kontign persevere avek li. Me nou, bann ansien ki pe persevere avek Zezi, ena boukou kiksoz ki Labib inn dir nou, nou bizin fer. Labib inn dir nou koumsa, nou, nou bann kikenn ki nou bizin selebre, nou bizin vinn selebre. Ena enn lie kot nou, lepep de Die, nou rankontre. Nou rankontre dan lasemenn, nou rankontre le dimans, me le dimans, kot la nou ena nou kilt, kot la nou vini pou selebre. Selebre sa Die vivan, selebre sa Zezi ki finn donn so lavi pou nou. E si nou pe kapav mars avek Zezi, si nou pe kapav resevwar tou bann benediksion, si nou pa rekonet seki li finn fer, tousala li pou dan vid. Alor, nou lamars kretienn, li koumans an Zezi Kris e li pou kontigne an Zezi Kris. Alor, seki Labib dir nou, seki nou pou selebre li au milieu de lasanble. E ki nou tou, nou kone ki ena enn sel Die. E limem le sel vre Die. E limem li dir, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est éternel, tu es Dieu, tu es le Dieu très haut sur toute la terre. Nou tou, nou kapav, tou dimoun kapav dir li pe kapav, sakenn pe ador so Bondie, me Labib dir nou ena enn sel vre Die. E sa sel vre Die la, limem se nou Kreater. Limem le Die Toupwisan. Limem nou El Shaddai. Limem nou Jéhovah Rapha. E ninport ki sekour. E limem le grand Je suis. Li vinn seki bizin devenir dan nou lavi, dan ninport ki sitiasion. E la, dan sitiasion ki sakenn pe fer fas, seki li pou devenir seki bizin devenir dan zot lavi, o nom de Zezi. Labib dir nou mintnan, nou, ena bann kiksoz ki Bondie inn dir nou bizin fer. Ena bann kiksoz ki Bondie inn dir nou bizin fer, e par neglizans nou pa'nn fer li. E kouma Labib dir nou dan Matie, Dan Matie 24, verse 40. Kan Zezi ti pou et arete a Getsemane, e li ti demann a so bann disip pou priye 1 er-d-tan. Mo adres mwa mem avek bann ansien, bann kretien, hein, ki la, Zezi Kris ti demann so bann disip pou priye 1 er-d-tan avek li. Me kan li ti retourne, li'nn trouv zot ti andormi. Mintnan, a trwa repriz, Zezi Kris inn ale, inn vini, e li'nn trouv zot andormi. E lerla li dir avek Pier, "Zot pa'nn kapav veye 1 er-d-tan avek mwa." Asterla, kifer Zezi Kris ti dir zot priye? Zezi Kris inn dir zot priye afin ki zot pa tom dan bann tantasion. Alor, tantasion, li pa selman ou pe al fer pese. Ou pa, priye afin ki ou pa tom dan bann sitiasion. Parski atraver lapriyer, nou kapav evit boukou kiksoz, boukou danze nou kapav evite, boukou sitiasion nou kapav evite kan la nou priye. Akoz samem ki Zezi Kris pou dir, "Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas dans la tentation." Me nou trouve ki lespri li, li bien dispoze, me laser li feb. Me mintnan, fode pa ki nou fer nou enn pretex ki laser li feb, seki vedir nou pa bizin priye. Me okontrer, si nou kone ena kiksoz, laser ve pa dir laser nou lekor, me nou bann dezir ki ena, hein, bann lafason, nou ansienn natir, li, li pou anpes nou priye, parski laser li kontrer a lespri. Kan lespri li pou dir nou al priye, me laser li pou dir ou dormi. Alor, sa koz samem ki nou bizin priye e nou bizin dont laser pou ki nou pa les nou et dirize, kontrole par laser. Labib dir nou, nou mars par lespri. E kan nou mars par lespri, nou pa pou akonplir le dezir de laser. Alor, seki nou kone nou, seki nou ena Lesintespri dan nou, par noumem nou pa pou kapav fer li. Me bann disip dan sa moman la, zot, zot pa ti ena Lesintespri avek zot pou ed zot, me nou, nou ena Lesintespri avek nou. Nou kapav priye, nou kapav met nou volonte. Me nou pou trouve isi, atraver seki bann disip pa'nn kapav priye, me kan Zezi finn et arete, zot tou finn sove. E mem Pier ki finn renie Zezi. E Labib dir nou dan Matie 26, ki, verse 58, Pier ti pe swiv Zezi de lwin. Pier ti nepli pros avek Zezi. Lapriyer, li enn mwayin osi pou nou res an kominion. Lapriyer, se le mwayin pou nou res an kominion avek le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Labib dir nou, nou bizin an kominion avek le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Alor nou, se matin, gete dan ki kote nou ete nou mintnan. Pier li ti swiv Zezi de lwin ziska lakour di souvrin sakrifikater. Mintnan, les nou gete nou, mintnan, kot nou'nn arive. Seki pe pase dan sa mond la, seki pe met 1 met distans. Me ou avek Zezi, ki kote ou'nn arive? Ki distans? Eski ou raprose, ou enn avek li, ou ou pe mars de lwin? E Labib dir nou, Pier ti plere amerman. Ena sitiasion ki nou ti kapav evite. Ena bann danze ki nou ti kapav evite. Ena mirak ki nou ti kapav fini gagne, me par nou neglizans, seki nou finn rat nou mirak, nou finn rat nou benediksion. Alor, li'nn ariv letan mintnan. Resezi nou. Resezi nou. Pa kontign al dan mem direksion, me resezi nou, nou retourn ver Zezi. Retourn ver li, afin ki nou pa kontigne rate, me okontrer, nou leker li kapav afermi. Nou kapav evit bann danze. E dan sa moman kot nou pe viv la, nou bien bizin lagras de Die, nou bien bizin laproteksion de Die, e nou bien bizin et an kominion, fode nou et an kominion pou nou kapav sorti, et apre pou fer seki bizin fer. Nou pa kapav dir nou pe priye, nou priye kouma gagne, me nou bizin priye dapre kouma laparol de Die demann nou. Labib dir nou koumsa, seki an tou tan. Li dir nou dan 1 Tesalonisien 5, verse 17, li dir nou priye san ses. Kan Labib dir nou priye san ses, li ena so rezon. Sapit 5, verse 18, rann gras an tout soz, kar se a vot egar la volonte de Die an Zezi Kris. Mintnan, Labib dir nou koumsa, rann gras an tout soz. Alor, ki nou pou fer dan sa sitiasion ki difisil la? Ki nou pou fer? Ladan osi nou rann gras? Wi, ladan osi nou bizin rann gras. Ladan osi nou bizin dir mersi Segner. Parski dan sa bann sitiasion la, Die pe pran nou an sarz. Die so lizie li touzour lor nou. Die li touzour pe vey lor nou. Li pa letan sitiasion li pe vinn difisil, ki akoz sa, Die li retir li. Die se pa lom. Die se pa lom. Die li dir li vey lor so parol li. Alor, kan li pou vey lor so parol, li vey lor so parol, malgre letan difisil, li kontign vey lor so parol. Malgre letan difisil, seki nou, nou bizin nou kontigne rekonet Bondie. E Bondie, li pran swin sak ti detay, sak ti detay de nou lavi. Me nou, mintnan, atraver lapriyer, atraver se, nou pa pe dir tout lazourne nou pe konbat, tout lazourne, non. Ena plizier, tout sort de priyer Labib dir nou fer. Akoz samem ki, seki nou, nou bizin gard nou leker dispoze. Nou gard nou leker dispoze. Bann moman ki nou bizin donn a Die, donn Die sa bann moman la. Napa donn Die dernie plas kan nou fatige lerla, non. Labib dir nou koumsa, napa etenn Lespri. Kan nou pa priye, nou etouf Lesintespri, e Lesintespri, li pa kapav manifeste limem dan nou lavi. Kan nou pa priye, nou pa pou kapav et touzour zwaye. Non, nou pa pou kapav et touzour zwaye, parski kifer, pou ena bann sirkonstans, e kouma la, ena tou dimoun dan lakaz, ena louvraz pou fer, ena lot pou fer, ena bann kiksoz ki pou, kouma nou tande dan bann piblisite, seki ena pe gagn ner, tou sa bann zafer la, si nou pa res dan prezans de Die, si nou pa an kominion avek Bondie, nou pa pou kapav res zwaye. Zwaye la, li pou zis par moman kan tou va bien, me kan tou va mal, nou pou retourn dan laser lerla. Lerla nou pou fer bann kiksoz ki nou pa ti sipoze bizin fer. Alor, e mem bann sitiasion kot pe arive, nou trouve kouma mem sipermarse, kouma gagn difikilte, ou pa kapav sorti dan lakaz, ou pa kapav zwenn dimoun, me seki, tousala, si ou pa les ou res an kontak avek Bondie, seki ou pa pou kapav res zwaye. E Lesintespri, li, li pa pou kapav intervenir, parski kifer, ou pa pe donn li lokazion pou li kontign manifeste. Akoz samem ki Labib dir nou, seki nou, nou bizin priye san ses. Aster, priye san ses ve pa dir ki tout lazourne nou pa fer nanye, nou asize, me nou gard enn lespri de priyer. Nou medite dan nou panse, hein, nou medite, hein, nou kapav fer repas bann panse, bann parol dan nou panse. Nou les nou lespri res an priyer. Nou kapav fer li sa. Nou pa bizin priye for, e nou parl an lang, hein, nou parl an lespri, seki nou kapav priye, nou kapav gard nou nivo spiritiel, malgre nou pa pe kapav al legliz, nou kapav gard nou nivo spiritiel bien ot. E mem nou kapav fer bann explwa. Parski kifer, Labib dir nou, mo donn zot enn verse ki Ebre dir, Ebre 10, verse 25, li dir nou, n'abandonnons pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour. Nou pe ariv dan sa bann zour kot la, tou kiksoz pe vinn dan enn lot fason. Bann kiksoz ki nou pe trouve, ki nou pe tande, mwa, laz ki mo ena, mo pa'nn trouv li dan lepase. Se premie fwa ki mo'nn trouv li sa. Me mintnan, ena kiksoz. Labib dir nou koumsa, napa abandonn nou lasanble comme c'est la coutume de quelques-uns. Me domaz, seki ena dimoun inn gagn letan pou li vinn legliz, li pa'nn vini. Ena dimoun inn gagn letan pou li vinn priye, li pa'nn vinn priye. Me li tris pou dir, Me zordi, nou trouv nou dan lobligasion. Nou trouv nou dan lobligasion, nou bizin parl legliz. Nou'nn rat trwa kilt. Me gloire à Dieu pour la parole de Dieu ki pe kontign prese. E nou, mardi, reunion de ser, se bann moman kot bann ser zot tou atann, e enn bonzour spesial pou zot. E seki sa vreman mank nou. Sa vreman mank nou, parski kifer, nou bann kikenn ki'nn abitie, bann zour la, li vinn normal pou nou, nou atann sa bann moman la. Me domaz, seki ena ki'nn gagn lokazion pou zot profite, zot pa'nn profite. Me mo krwar zot bizin repanti lor la. Zot bizin examine e reflesi e reorganiz zot lavi. Parski Labib pa'nn dir nou koumsa, letan pou vinn pli fasil, li. Non, li pa'nn dir letan pou vinn pli fasil, letan pou vinn pli difisil. E nou pa'nn atann nou, sipa letan pou vinn sa kantite difisil la. Mwa, mo dir mersi Segner, ek bann kikenn ki vinn reunion de ser, dan group devanzelizasion e dan bann reunion priyer, nou'nn resi partisipe ziskobou avan ki nou gagn kouvrefe. Nou'nn resi. Mersi Segner pou bann moman de priyer ki nou finn pase e kot Die finn amenn nou dan bann gran dimansion. E mwa, dan reunion de ser, mo, an tou tan, mo'nn dir, anfin, se kelke tan, mo pa kone kifer mo ti dir sa, me mo'nn dir li. Me zordi, mo pe trouv rezilta la, seki mo'nn dir zot, pa fer kouma lasigal. Lasigal ti pas letan ti sante li, hein, be pandan ki fourmi ti pe ramas so manze. E mo krwar bann ser, zot finn aksepte set parol e zot finn angaz zot mem. E mo ti dir zot osi, seki zot bann solda, zot dan kan dantrennman la. Seki zot bizin ena, prepar zot zarm, e pa letan inn ariv lager, lerla ki nou pou al rode kot nou bann zarm ete. Non, an tan de ger, nou servi zarm. Kan tou va bien, nou netwaye, nou pran swin, nou prepar nou a lager. Me gloire à Dieu, seki mo'nn gagn bann bon rezilta, seki bann ser ki'nn vini, mem dan bann reunion priyer, seki zot inn dir nou, seki zot finn et prepare. Par la grâce de Dieu, nou donn gloire à Dieu de seki laparol de Dieu, bann parol pa'nn tom dan bann leker ferme, me inn tom dan bann leker ouver, e sa mo rezwir mwa e mo donn gloire à Dieu. E mo kone ki seki la kot zot ete, zot pe kontigne. E touletan mo'nn dir zot seki lexperyans nou koumans fer dan lakaz sa. Dan legliz nou vini, nou vinn rezwir nou. Alor, seki nou pe ansegn zot dan mardi, hein, mem dan bann reunion de priyer, seki nou pe ansegn zot, seki zot al met li an pratik dan zot lakaz. E la, lonksion ki, zot pa les lonksion diminie dan zot lavi. Me okontrer, seki lonksion la, li bizin grandi, fortifie, e li vinn pli intans. E nou kone osi seki Die, li pe azir dan zot lavi, e nou rann gras a Die pou sa. E nou kone ankor boukou dot personn ki pe kontign priye, ki pe sa. Me mwa, lefe ki mo fer reunion de ser, mo pe temwagn zot seki bann ser finn dir mwa, e sa li ankouraz mwa, parski kifer, mo kone, kan mo'nn koz laparol de Die, laparol de Die pa'nn retourn a Die san ki li'nn fer travay dan lavi sa bann ser la. E mintnan, Labib dir nou koumsa, nou bizin retenir fermement la profession de notre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle. Nou ena enn lesperans. Lavi kretienn, se pa nou mars, nou vinn legliz, nou ale. Sak fwa mo abitie dir sa. Seki nou pa vinn legliz, nou ale, kouma nou fini, nou met nou bann zafer e nou viv nou lavi kouma ete. Non, lavi kretienn, se enn lavi kontiniel, sa. Enn lavi avek Die, sa. Se langazman ki nou pran avek Die. Pou nou apel noumem kretien, sa finn kout Zezi Kris, sa ki'nn kit so tronn de glwar e ki li'nn vini kom enn sinp om lor later, e li pa finn mor kom enn martir, me li'nn donn so lavi an ranson pou nou pese. Kouma lot zour mo ti dir, kan li dir tout est accompli, vedir Travay ki Die finn anvway li pou fer lor later, linn fini fer li, e afin ki nou, nou kapav profit tou sa bann benediksion la. Si zordi nou pe profit labenediksion materyel, nou pe profit tou seki nou trouve, seki nou pe gagne, seki Zezi Kris inn pey lepri sa. Li ena enn pri sa. Mwa, mo krwar ki Zezi Kris, li merit enn gran respe. Zezi Kris, fode pa ki li segonder dan nou lavi. Zezi Kris, li bizin an premie, parski Labib dir nou koumsa, Die Leper dir, seki konn Zezi, li konn li. Zezi pou dir koumsa, seki konn li, li konn Die Leper. Alor, si nou le konn Die Leper, hein, nou bizin konn Zezi ki li ete. E nou kone ki Lesintespri, se li ki donn nou revelasion. E se li, mem nou bann mirak, Lesintespri kone kot mirak la ete, li konn nou lavenir, e se li ki revel nou nou lavenir. Alor, seki nou, nou bizin aprann ki, e nou bizin retenir parol ki Bondie inn dir nou. Nou bizin retenir e nou res dan enn ferm lasirans de seki nou pa les nou et anporte par tou bann van de doktrinn la. Me okontrer, nou bizin kone ki sa kikenn ki'nn fer nou lapromes la, li fidel, li. Li pa pou retourn lor so parol. Dimoun retourn lor zot parol, me Die li pa pou retourn lor so parol. Akoz samem mo donn nou enn lasirans, fer konfians Bondie. Fer konfians so parol. Rapel ou mem seki Zezi Kris inn vinn fer lor later. E li pa'nn fer nanye amwatie, li'nn al ziskobou. So disan finn verse ziska dernie gout. E kan ti'nn pers so kote, seki ti ena delo, ti ena disan ki'nn sorti. Alor seki napa pran sa alalezer. Kretien ve pa dir ou'nn gagn etiket lor ou la, ou pe marse, ou apel kretien. Non, kretien ve dir kom Kris. Ou bizin reflekte Kris partou kot ou ale. Ou bizin repann loder de sa konesans, enn loder de vi e non pa enn loder de mor. Kot ou ale. Me la kot nou ete, nou pa pe kapav sorti, me dan nou lakaz nou kapav fer li. Dan nou lakaz, nou kapav repann seki dan ou lakaz, kapav tou dimoun pa kretien. Kapav pa tou mem nivo spiritiel ki ou, me ou ki pli spiritiel ki lezot, ou bizin kominik sa lavi la. Dan sa bann moman de detres, dangwas la, letan lezot manm pe angwase, ou bizin enn parol la. Ou bizin montre ou for, parski ou'nn retenir fermman sa bann parol ki ou finn tande la. Seki ou kapav kominik sa. Petet ki zame ou'nn gagn lokazion, e mem bann manm ki pa konverti dan ou lakaz, pa'nn donn ou lokazion pou koz avek zot, me la se le moman. Parski sa, se le moman favorab la. La, tou dimoun pe gagn per. Tou, ninport ki kiksoz ki zot gagne pou zot atrape, zot pou atrape. Alor, les Zezi rant dan zot lavi. Les donn zot laparol de Die. Afin ki, la, dan bann move zour, zot pou kapav zot osi tenir ferm. Akoz samem Labib dir nou dan Ephésiens, le chapitre 6, verset 10, dir, "Au reste, frères, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute-puissante." Li pa'nn dir, Bondie pa'nn dir nou dan bann moman difisil, par to prop lafors mem, gete kouma to pou fer. Non. Seki sa, li ti bizin vinn nou mod de vi sa. Ti bizin vinn nou mod de vi sa. Nou bann kikenn ki an tou tan pe fortifie nou dan Lesegner par so lafors toupwisant. Hein? E li pa zis kan moman difisil, non, an tou tan. An tou tan, nou ti bizin pe veye e priye. An tou tan, nou ti bizin et zwaye. An tou tan, nou ti bizin napa etenn bann lespri, parski kifer, nou pe mars avek Zezi. So parol, li bizin enn parol kontiniel, parski lafwa, li vini de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Tousala, li trouv dan laparol de Die, sa. Alor, verse 11, li dir nou, "Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu." Kifer mintnan nou bizin revetir de toutes les armes de Dieu? Sa bann pwisans ki pe azir la, nou pa kapav konbat avek bann zarm natirel la. Ni sarnel, ni bann zarm natirel. Me nou bizin revetir nou, revetir nou, abiy nou avek tou seki sa, zot pou lir sa dan Efezien, apartir verse 12. Hein, tou bann zarm ki Die finn met a nou dispozision, se pa bann zarm dezom sa, se bann arm de Die. Alor, tou seki li pou dir, li pou dir dapre laparol de Die. E kan ou pe priye, ou bizin priye laparol de Die. Ou pa priye ou prop parol, ou priye laparol de Die. Asterla, kifer nou bizin revetir nou de tou bann zarm de Die, hein, afin de pouvoir tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Nou bizin kapav tenir nou kont tou bann riz. La, lediab, li pou veye pou li kapav sedwir nou par lakrint, par bann dout, par linkredilite, par seki nou tande, par seki nou pe trouve. E nou, nou bizin dir mersi Segner de seki nou ena laparol de Die ki pe gard nou. E rapel nou ki ena bann kikenn ki pa konn Zezi, hein, kot la zot dan langwas. Nou gagn lokazion gagn konversasion bann kikenn ki pe angwase, pa pe kone ki pou fer. Pe gagn bann kriz dangwas. Me nou, nou dir mersi Segner. Mersi pou so lagras. Mersi pou so Lespri ki pe fortifie nou. Mersi de seki nou kone nou napa tousel dan bann moman difisil. Lesegner, li avek nou. Nou ena nou par a fer. Labib dir nou koumsa, kifer nou, mo redir li, kifer nou bizin revetir nou de tous les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre toutes les ruses du diable. Mo'nn dir zot kelke ladan, me ena boukou, zot, zot kone ki sitiasion. Zot, zot kone ki sitiasion. Ena mem kapav, li pe bizin bann provizion, li pa pe kapav, li pa pe kapav, li pa pe gagn lokazion, li pa pe kapav al aste. Me kot lediab pe met bann panse, e kouma nou dir, lediab, li pa vinn direkteman avek ou, li pou vini par bann riz, par bann panse, sirtou bann panse. Bann panse ki pou rod eleve kont lakonesans de Die dan ou lavi. Lediab, li, li pou met bann panse. Me alor ou, ou bizin kone kouma ou pou tenir ferm atraver selman laparol de Die. Alor, li dir, c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours. Bann move zour la inn arive. Bann move zour la inn arive. E nou bizin aprann tenir lor laparol de Die. Kontign krwar. Kouma Abakik li pou dir, si laprofesi li tarde, atann la. Li pe mars a son term, li pou realize e li pou realize sertennman. La, nou bizin res ferm. Dan sa bann zarm la, ena lafwa kom bouklie. Mintenir. Demann Bondie dan sa bann sitiasion la, dir li donn mwa enn parol, Sintespri donn mwa enn parol, afin ki mo kapav, enn parol personel la. Mo le enn parol lor ki mo le deboute. Mo'nn tann boukou parol, me mo le enn parol personel la. Koz avek mwa, Sintespri. Revel mwa, Sintespri. Diriz mwa lor bann pasaz ki mo bizin lir, ki pou aproprie a mwa, a mo sitiasion. Zot kone, nou kapav tann boukou laparol de Die, me ena enn fraz ki pou tous nou. Ena enn fraz ki pou atir nou, e sa fraz ki atir nou latansion la, koumsi sa li enn kou li vinn kler, e lor la mem ki nou bizin apiy lor nou. Medit lor la, medite. Kouma laparol de Die ti dir avek, Die dir avek Zozie, médite mon parole nuit et jour. Alor, ler inn vini pou nou aprann. Si ou pa ti pe fer li, koumans fer li. Pa bizin ou dekouraze, pa bizin mem ou regret lepase. Ah, si mo ti kone, mo ti fer sa. Ah, si mo ti kone, mo ti al legliz. Ah, si mo ti kone ki sa bann sitiasion la pou arive, zordi mo pa pou kapav al legliz. Hein? Kan ti ena fet, kan ti ena laniverser, ti ena maryaz, mo pa'nn al legliz, mo'nn al dan sa bann plas la. Pa bizin ou regrete. Me Die donn ou ankor letan. Ou ankor ena letan. Ou kapav fer li. Ou kapav fer li. Au nom de Jésus, ou kapav fer li. Me Labib dir nou koumsa, dir, c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Seki ve dir, ou bizin ena lafors avan, ou bizin lafors omilie e ou bizin ena lafors apre. Savedir, lafors kan ou pou koumans priye, lafors kan ou fini priye, ou mintenir lor konfesion de fwa, e kan ou fini gagn ou mirak osi, seki ou bizin ena ankor lafors pou kapav tenir ferm dan bann sitiasion. Parski pou ena ankor bann sitiasion. Pou ena ankor bann sitiasion ki pou vini. Nou'nn ariv dan bann, zot pou tande, inn ariv end time, dernie tan, mesaz dernie tan. Me tou sa bann zafer la, Bondie inn fini dir. Mwa, kan mo explik bann ser, mo dir zot, nou dan letan de preparasion. Nou dan lor sa later la, nou dan letan de preparasion. Mo donn zot lexanp parey kouma enn kikenn pou marye, seki linn fini arete, garson inn fini aret tifi. Kan enn kikenn inn fianse, linn fini konpran ki li pe al marye. Fiansay vedir langazman. Nou osi, nou ena enn langazman avek Zezi Kris. Lapot Pol inn dir li finn fians nou kouma enn vierz avek Zezi Kris. Alor, seki mwa, mo konsey zot ki prepar zot, prepar zot, prepar zot, vey lor zot lavi de priyer, vey lor zot lamars, vey lor zot konportman, lor zot fason ki zot koze, zot pa koz ninport kwa ki se swa ki vinn, ki pas par zot latet. Mars dapre seki Bondie inn dir, parski kifer, nou dan enn peryod de preparasion. Alor, preparasion la, pa aster ki nou ti bizin koumanse. Preparasion la, nou ti bizin fini koumanse. Si ou ti abitie priye, li pa pou enn problem pou ou priye. Si ou ti abitie mars par lafwa, li pa enn problem pou ou exers ou lafwa. Mwa, mo dir mersi Segner de seki mo'nn bizin aprann viv par lafwa. Bien lontan. Depi 82, mo'nn bizin aprann viv par lafwa. Depann lor laparol de Die. Parski kan mo'nn trouv mwa tousel avek de zanfan, mo'nn bizin depann totalman lor Bondie. Pou manze, pou zot, mo manze pou mwa, manze bann zanfan, zot lekol, zot leson, mo ti bizin depann totalman. Parski pansion ki ti pe gagne, pa kouma zordi pe gagn 9000 roupi, non. Lontan, pansion ki ti gagne, se te vreman, kan ou gagn li, vreman, kan ou get sa, ou bizin asize plore. Me lefe ki mo ti konn Zezi, laparol de Die dir mwa ki Bondie inn dir, zame li pou deles mwa, zame li pou abandonn mwa. E Die ti'nn revel mwa sa, li dir mwa non. Enn zour kan mo ti pe plore, mo dir, "Segner, to kone kan mo ena de zanfan, to kone mo bizin fer sa." Alor, mo ti'nn plore, mo ti'nn lamante. Me Die, dan so gran lamour, li pa'nn dir ki arete plore, arete sa. Non, Bondie revel mwa, non, zame mo pou deles twa, zame mo pou abandonn twa. E glwar a Die, ziska zordi, zame Bondie finn abandonn mwa. Lakoz samem ki mo pe kapav dir ou ki Bondie so parol, li pa pou retourn a li san ki li fer travay dan ou lavi. Mo'nn aprann depann lor seki laparol de Die dir. E mersi Segner, zordi nou pe gagn laparol de Die de tou par, nou pe gagn li. Ou rat enn emision, ou gagn lot, ou rat lot. E bann lansegnman ki nou, nou gagne dan Beau Bassin, si enn dimoun li pa konpran, li pa pou konpran zame. Me, glwar a Die pou tou bann mesaz, e pa zis kot nou pourvwar a nou bann bezwin, mesaz lor delivrans, mesaz lor gerizon de lam. Hein, si nou pa ti gagn mesaz de gerizon de lam, lafwa pa ti pou kapav opere, parski enn nam malad pa kapav opere dan lafwa. Lafwa, se enn ferm asirans, me si ou nam mem deza malad, kouma ou pou exers lafwa e kouma ou pou manifeste lasirans la? Me glwar a Die, Die zame li pou les so zanfan. Li'nn lev enn om, enn om ki'nn obeir so lavwa, ki'nn partaze, ki finn et enn benediksion pou Lil Moris e dan lezot pei kot Die pe anvway li. Alor, nou glorifie Die dan lavi di paster. Alelouya. Parski nou kone nou'nn aprann boukou lor lafwa, lor lapriyer. Mo pe koz lapriyer avek ou, me lapriyer nou'nn aprann avek li. Nou koz lafwa, lafwa nou'nn aprann. Lalouanz, rann gras a Die, tousala nou'nn aprann. E mersi Segner de seki nou pa finn et bann oditer oubliye. Me nou'nn aprann, nou'nn aprann. Parski kifer, lepok lontan, se te lepok difisil. Pou viv, ou bizin aprann depann. Ou bizin depann, ou depann lor dimoun, ou depann lor laparol de Die. Me lefe ki mo ti deza konn Zezi mwa, alor mo'nn aprann depann lor laparol de Die. Mo'nn fer laparol de Die vinn mo kamarad, mo'nn fer li vinn mo sekour. Kan la, ena enn verse ki dir, Die li touzour la. Dan bann moman difisil, kouma dan bann moman, bann bon moman. Hein, li enn sekour ki zame manke dan ladetres. Akoz samem ki, zordi mo pe kapav pres ou laparol de Die, parski kan mo pe dir ou kiksoz konsernan lapriyer, mo kone ki lapriyer inn fer. E si mo pe dir ou koumsa, lafwa, mo kone. E mwa mem mo pa kone konbien tan inn arive, seki mwa, mo'nn konverti apepre 42 an, me an 81, kan la mo ti'nn fer fas a enn gran sitiasion, ben, mo'nn bizin aprann konn Bondie par fors. Mo bizin aprann depann lor li. E bann parol ki mo'nn tande, nou pa ti gagn li kouma zordi, li pa ti detaye kouma zordi, me mo'nn devor li, mo'nn serye li dan mo leker, e mo'nn trouv bann rezilta. E mintnan ki nou pe gagn li, inn fini prepare, nou zis, koumsi dire, zis pou fer nou avale. Hein, inn fini prepare, me si zordi ou trouv ou indiferan, be la ou bizin repanti, hein. Ou bizin demann Bondie pardon, parski kifer nou pa kapav, hein. Bondie, li inn fini prepar nou leker. Bondie inn fini anvway kikenn pou ed nou pou konpran laparol de Die. Alor nou, nou bizin mintnan mintenir, mintenir nou lafwa, mintenir pou ena bann sanzman. E kouma sa verse ki dir, hein, à tes résolutions, nou resit li, nou resit li par ker, nou resit li. Me enn rezolision, se enn rezolision. E mo krwar dan sa period de konfinnman la, se ki nou bizin pran bann bon rezolision. Pa letan nou tro panik, abor, lerla nou dir, "Wi, nou pou fer sa, nou pou fer sa." Me apre, kan ariv apre, lerla nou sanz lide, non. La, mintenir, mintenir, mintenir. Mintenir ou desizion. Hein? Me Labib dir nou dan Efezien 6, 18, li dir, "Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications." Ena plizier kalite lapriyer. La, pou lemoman, ou bizin aprann priye pou oumem. Ou bizin priye pou, si ou marye, ou ena ou mari, ou bizin priye pou ou mari. Ou ena zanfan, ou bizin priye. Ou ena tizanfan, ou bizin priye. Ou ena belfi, ou ena zann, ou bizin priye pou tou, ou bizin anserkle tou, ou bizin priye pou lakaz. Ou bizin priye pou ki ou trouv labondans kontigne. Mem dan lafaminn, li pa vinn otomatik sa, hein? Kan nou dir mem dan lafaminn, nou pou et rasazie. Pa kan ou dir mem dan lafaminn, mo pou et rasazie, vedir, seki vedir, li pou vinn otomatik. Non. Mo bizin krwar dan parol Bondie. Mo bizin krwar dan parol de Bondie. Mo bizin mintenir lor sa parol ki dir, li pou pourvwar a tou mo bann bezwin. Li pa pou pourvwar zis kas li. La kot nou ete la, nou kapav ena komie kas, nou pa pou kapav tir kas la. Nou pa kapav. Ek nou kas, nou pa pe gagn sa ki bizin. Nou bizin, e kan ou pe al dan sipermarse, ou bizin al lor komie minit inn donn ou. Seki vedir, nou bizin aprann viv dan enn fason sirnatirel. Avek seki nou ena, nou bizin konfese ki li pou miltipliye. Mo krwar nou ariv parey kouma bann zanfan. Anfin, pa toutafe, kom dan ledezer, kouma bann la, nek reflesi inpe, kouma bann la finn viv. Zot linz, zot manze, hein? Zot bann zanfan inn grandi, anfin, zot vinn, kouma zot linz inn vini, be Die ti pran swin de zot. Alor, pou ki nou trouv tou sa bann kiksoz la realize, hein, nou bizin donn noumem a Die. Donn oumem a Die. Fer li vinn tou pou ou. Fer li vinn tou pou ou. Fer so parol vinn ou nouritir. Et an kominion avek li. Ena enn relasion profon avek li. Kone ki li pa enn Die lwin, me li avek ou. Zot kone Bondie, li pa ni ale, li pa ni vini, li. Bondie, li avek nou. Zezi Kri dir, "Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde." Seki vedir, nou kapav kontign kont lor li, nou kapav atann de li, e nou kapav trouv li kontign azir dan nou lavi. Me selman nou, mintnan, nou tann so parol, kouma li dir, "Si zordi zot tann mo parol, pa andirsi zot leker." Landirsisman dan nou leker, li ferm laport a labenediksion. Parski kan nou andirsi nou leker, nou pa pou tann nanye, nou pa pou kapav resevwar nanye, e pliski nou pa kapav tande, nou pa pou kapav resevwar, be, seki vedir, Die pa pou kapav intervenir dan nou lavi. E Labib dir nou koumsa, dan Lapokalips, li pou dir nou, Zezi Kri, li pe tape, li ankor pe tape, e si nou ouver nou leker, nou les li rantre, li pou soupe avek nou. Zot finn tann laparol de Die. Zot ena leswa. Swa zot aksepte, swa zot pa aksepte. Me mwa, mo krwar zot pou aksepte. Me selman, ena kiksoz ki nou bizin abandone Si ena kiksoz ki nou bizin abandone, nou bizin abandone. Pa ranvway a demin seki nou kapav fer zordi. Parski zordi se nou zour. Zordi se sa zourne la, Bondie inn kre sa pou nou, sa. Sa lazourne la, li pou nou, e sa moman la, li pou nou, e nou, nou kapav fer seki nou anvi avek sa lazourne la. Me kan nou, nou fer kiksoz, kan nou pran lasitiasion an me, nou pa pou ariv o bon por. Me kan, tandi ki nou donn sa lazourne la Zezi, nou rekonet li dan tou seki nou fer, kiksoz de gran, kiksoz de bon bizin arive dan nou lavi. E seki mo pou demann, si ena bann kikenn ki tann laparol de Die, e ki trouv zot pa kone ki zot pou fer, Zezi li la. Zezi se lasolision. Pena enn lot Zezi. Apar sa Zezi ki'nn vinn lor later, ki'nn mars kouma enn om, ki'nn manze, inn bwar, e ki'nn vini, li'nn kone ki apel soufrans limanite, e li kapav fer kiksoz pou ou. Aksepte li dan ou lavi kom ou Sover e ou Segner personel. E li sinp, kouma nou fek dir taler la, se ki si ou konfes de ou labous, ou krwar dan ou leker ki Zezi Kris inn mor, inn resisite, ou pou et sove. Pa enn lapriyer konplike, kot la ou pe konplik ou lavi, non. Se ki lapriyer ki, kan ou dir, "Zezi, mo aksepte twa dan mo lavi kom mo Sover e Segner," se ki se tou leternite ki'nn garanti. E Lesintespri, li, li pou fer travay ki bizin dan ou lavi. O non de Zezi. E mirak, enn nouvel nesans, samem pli gran mirak ki existe, sa. Lerla ou vinn zanfan Bondie. Ou ena drwa a tou bann benediksion ki Die finn fini peye atraver lesakrifis de Zezi. Mintnan, bann kikenn ki ti'nn abandone, finn dekouraze, finn relase, mem zot lavi de priyer finn diminie, se ki zot kapav ratrape. Remet zot leker an ord. Tir tou seki bizin tire, tou bann indiferans, sa ki ti kapav ena, tou bann neglizans, bann mankman, kot zot met lezot kiksoz avan Die dan zot lavi, renons li o non de Zezi. E permet Lesintespri azir dan ou lavi. Die, li restor ou lavi e ou kapav kontign priye. E mintnan, seki mo pe termine, seki Lesintespri, so travay, se pou konvink dimoun. So travay, se pou revel ou bann kiksoz ki kase. So travay, se pou ed ou. E Lesintespri, kan la ou pa kone ki ou pou dir dan lapriyer, se limem ki pou ed ou, se limem ki pou revel ou seki ou bizin dir, e li, kan ou kont lor li, li pou priye atraver de ou. Alor, ferm ou lizie, aleluya, mwa mo pou priye. Papa Céleste, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo glorifie twa, Seigneur, dan lavi de tou se, Seigneur, ki finn pran letan pou ekout mwa, o non de Zezi. Parski kan zot pe ekout mwa, se to parol ki zot pe ekoute. E se to parol, Seigneur mon Die, mwa mo efas momem, Seigneur mon Die, afin ki twa to kapav gagn tout laplas pou to kapav azir, pou to kapav tous bann leker, Seigneur, parski to parol, Seigneur, se laverite. To parol, li espri e vi. E to anvway to parol, Seigneur, to parol, li kour a tout vites. To parol, li geri, li delivre, Seigneur, li transform bann lavi dans le nom de Jésus. Mo pran lotorite kont tou bann pwisans ki finn azir dan lavi mo bann ser, mo bann frer, ki finn retenir zot lwin de Die. Au nom de Jésus-Christ, mo inpoz silans sa demon la, mintnan mem, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ, mo liber la puissance de Dieu, la manifestation de la présence de Dieu. To lonksion, Seigneur, ki detrir tou bann zouk de lennmi dan zot lavi, au nom de Jésus. Mo konfes, Seigneur mon Dieu, enn restorasion total. Seigneur mon Dieu, seki dan mankman, Seigneur mon Dieu, twa, Seigneur, to azir, Seigneur mon Dieu. E nou kone, Seigneur mon Dieu, pena nanye ki inposib a twa, Seigneur. To kapav servi ninport kisannla pou et enn benediksion dan lavi nou bann ser, nou bann frer ki dan lebezwin. Au nom de Jésus, nou komann bann laport ouver par la puissance du Saint-Esprit dans le nom de Jésus. E mem lor tou bann provizion, Seigneur, ki nou bann ser, nou bann frer inn fer, Seigneur mon Dieu, nou reklam, Seigneur, lonksion ki prezerv tou seki zot finn aste, o nom de Zezi. Nou konfes miltiplikasion dan le nom de Zezi Kris. Aleluya. Nou donn twa glwar, gran Sintespri. Mo'nn fer seki posib, Segner mon Die. Mo'nn dir seki mwa, to'nn diriz mwa pou dir, me mo kone, Segner, linposib, twa ki pou fer. Se twa ki koz dan bann leker, se twa ki tous leker, se twa ki konvink bann leker di pese, de zistis e di zizman. E se twa ki atir bann zom a Kris. Aleluya. Mo glorifie twa, Segner, pou to prezans ki an se moman mem pe manifeste, o Die. Oh, la prezans de Die, la prezans de Die, li geri. La prezans de Die, li delivre. La prezans de Die, aleluya, li proteze, aleluya. E nou ena osi le san de Zezi. Mo konfes le san de Zezi. Nou aplik le san de Zezi Kris lor sak leker, dan sak fami, aleluya. Oh, Sintespri de Die, to dakor avek le san de Zezi Kris. E dan le san de Zezi Kris, ena lonksion, ena pwisans. Kan nou konfes le san de Zezi Kris, lonksion de Die li manifeste. E mintnan mem, lonksion de Die pe manifeste. Li pe tous bann lavi, aleluya. Li pe ranpli bann leker avek lasirans, aleluya. Mo glorifie twa, Papa. Mo egzalte twa, Segner. E tou seki to pou fer, Segner mon Die, aleluya. Tou laglwar, tou loner, li retourn a to tousel, o nom de Zezi. Mersi, Segner. Mersi, mon Die. Aleluya. To nom li et eleve, Zezi. To nom li et glorifie. E ninport ki nom ki pou kapav leve, zot pou bizin kabose mintnan mem. Aleluya. Amen. Mo termine an dizan orevwar. Mo komann lagras de Die, lape de Die ki manifeste dan sak personn e dan sak mezon, o nom de Zezi. Amen. Orevwar.